fatula mano tato e kalisia o le nei salalo ia po ne pokalan ia fa tola pa mo tato ma fatala fatus ia fiafi o solo te tas ia o ma fuanga na wala ia ona fa tino fa penei tato fa mo o lo le o tapnia ia le tele o tato ma fatanga no tulanga penei fa ma ilo nei ai fa talo fatu le malu le tato e kalisia ia me se fo ini se lo fa yo ma wo mai ia le nei pena te fa ilangi lo fatino na to le fa mo ia ono fa malu se la volo po le tu ene fai ono tapo e peina i tato e ala le te tonu ma le ona fatu tu ile tu o le la fiafi e fieta tele no le tulanga o le fatu tu i te mi fenga tawo tato e nei e le o toi po ia le tato e kalisia ia me se foi tato lo fa tato fa lo mai ile tulanga fa te ia we ne tato ile fa tapu ni o le tele o me fa ia o le tato ma futa pe so ta tato o ma fuanga la le wanga ia toi tato a o ma fa tu spaia i lo mo le nei fa sala longa ia po ne foi ia fiafi no mo tato o pena te fai lai. O le, au tūma le wha amoe moe, o le whatu tua e whasanga i le whewhi, e pio i le langa e toi se whamalosi e pe se whasofo i mai le upo le tua. I le tūlango i nei, i le larorangi mo mea o lo mo whapeona tupune. Ua pi ua pole ina le tele o tangata, ia o fo le tatonga ruenga po le kale, sia mai lato umo fo whai wha alongo mai. Ia, wai e la pari tūlanga lea, o le whapolina, o le mautu, o le mautonu, ia ma ua le lopo o whele mea a ngai mai e se tali po o se fō. I le tele mea o whele ngai matatou, i le ngata o whaamai, o whaalavilavi o lo tūlai mai, ia ma le lamati o le tatou so i fō, ma le ola, i le se o manga le mautonu, wai e nei le larolangi, ia, ma lona a fo i se o manga. Ia, i le tūlanga la o pio na i le autu, o le fatu tu e whasanga tu le whewhi. Aua pe funga mai, o mea e whai el ti apolo po satani. Pe pawai o mena te whaia, o le amai o le whewhi o tato loto ma whapoleina o tato. Aua e leia seisi mea mwhai o nei e whaia. O nā le amai o le mautonu, ia mama le mautu o manatu, ma u whapoleina i tato. Ia maua amatalona e le lopo a whemea anga i aile se fwo, so sa ili manatu po le ase mea la afai, po le ase mea atula i mai. Pita ila o le atua, e paua me ngalua mai e le atua tangata, o le fatu atua lea. Awa fo i o le atua, o le fatu atua lava e pe e afo e tino mai ai, pe ngalua mai ai, e mawhai e o nā lia e le matauti o le atua. E ala li tātou fatu atua. E tu si ila le afiafi le nei po le tuaso. O lo mo mwile mta apu suma le wha le tusi a Mateo. O lo le whai po lu suma tolu, to suma le tolu. O ia lo tatala noai, ili temi fo ile na ngai mai ai ia Yesu lo mo le vai. Ia ai hangi le matani a lo ino na so i lo mo le vai. Ia le lan fa mai lo pete, ia. Pala au mai se o watu, o latu, lo le ia. O le mta apu e wha tusi a Mareko. Whai po to sufi tu fasu tasi. O temi fo le na luen malanga i lo mo le vai. Ia ai a whati ai, alai moele li o Yesu Kiriso. I le tulanga la, sa whanu e loa e la wahanga ia le li o ala o tō whao ia. Ia o nā whapefo le na tatana o mai le li o Yesu Kiriso. I le lato le whātua tua ma le le taitonu. A le tahua la le fiafi tātou tatana ai. Rama whaso atu ma le tina ia e loi. I le tulanga o le whātua tua ia mwhewhe. Ina ia mawhaiona mai e le ngata o se ata po o se fulinga wa aia mai tuspa ia. Ina ia mawhaia o na leto e whaafolina i tātou ke le motu tātou whātou tōpo le te tō. Awa o le whātou tua la, o le hala le whātou tua. E whengo fia wa i le tusi suma tolo e pēm. O lo ia i le a fo le whamtala ina le runga le whātou tua. Whamai o le whātou tua, o le whaalango lango le mea ua whaamoe moi ai. O le mautinoa le o mea le vaia. I le whai upu e tolo na tā upu lava le suma tolo tusi epe, whamai o whātou tua, o tātou lo ai, na whaia mea umana fionga le atua, na whaia fo i mea ua vaaia, i mea ele i ali mai,
e vavaila i mena whaia le atua. E le iaini mena i eila matanga. A o le whātua le na whātino ina i lango le atua, o le whātua lava ia e ngalue ina ai i o le tātou atua. E lana tino mai iai la le laulangi pe ona iai ni. A le whai upula e ono mta upula e selmane e whapea. Whamai, a le ai fo si whātua. E le ma whai ona fia whai mai le atua iai tātou. A wai te tau i le watu ia te ia. Ona te tonu o lo soifua o ia foi. Na te tau wia mai i e lo whaapea na matuasa i atu ia tea. E wawaila le tāua la whātuatua. I le whaapoleina le ua ietanga te le teimi le nei. E le mawhai o na ngalua mai le atua le popole ma le fefe o tangata malona le montonu. Aisea, a waile o le natura le o le atua. O le atua, o le natura, o le teritonu, whātuatua, ma ua whaapea o na mautinoa me o ma o le whātuatua lea. O le atonu ala le o le mele o le whātuatua pe le whalangongo mai nei. Whamai e te whaamoe moe i le mea e te le o aiai. A e te mautinoa le leia. E pe fōringa mai whaingata. Ai le ai, a ona e te li tonu i le natura le atua. O le whaingofia le na whaatino meia. Awa, o le whātuatua whamai, o se malosi whaleanganga. Elena o se upe lafo. O lo i ma no si fale ngama o lo i le whātuatua lea. Elena te lea, o le mana lea lea tua e tino pe tutu kwai mea. A wā foila a tato ngā lulue, pe tato te tutu i ala le whātuatua. O le tato vai a lea o matautia o lea tua. A wā ngā lue mai lea tua, e ala le whātuatua te ngata. Mantua vai la whai upo ono mta, ule sumato lo e pe romai. A le ai se whātuatua, e le mawhai o na fia mai lea tua ia e tato. Ona whaore whaku, a wā te tau lea watu lea tua, po se mana onga, po le alama se mea o iai, se mea o wapi o whapole nai, pe whewhe e ko ia. Whamai e te tau ona mautinoa tangata lea, o loso i fua lea tua. A e lolo mai mautinoa mea ia, whamai, ona matua ia taubi mai lea, pe tali mai, pe whailoa mai, pe whapea ona tino mai le mea lo e ole tuai. A wā foila, o leo e mautinoa, o lo sui fua lo tātou atua. E te leo wala au se tangata fo i lele leo iai, nei o le te wala au i le atua i leo aia. Amen. E ula wala i te leo aia le atua. A lo whatu atua la lele wai te tonwai. Le lau ma whailo o na ngalua mai mea ia. Whamai o le mea le te whala mo lango mai whamoe moia. Le anu mea nai te whamoe moia. I ei nā lo whala mo lango. Mantua la, o tātou, e pei a tātou tangata tutusa lea fui malau so. E whai a teimi na le mautono e whai mawhewhe whai lato. Ai, o le sa whia ngai mana leo Isu Keriso. Au i tonua na whamanino e leo Isu Keriso. Le ese o le taritono tangata. Ma le tangata le whatuotua po le tangata leo mautinoa. Le nelo lato iai. Mantua lam tabu le suma le wha. Whamai o le manatua lau vai, whamai lato. Ua matua i whiwhewe e lato. Whamai lato, pia se i tūle mele sa wali mai nu. Ai whamai tala le i o Yesu Keriso ina wanga i mawala tala tamai. Mai, i o tolo to te tele. O a ulava, o to te whewhe pe o to te matita. Lela whamai lo tala pe te, lele i e. A whapela oi, whetala i mai o te alwat. Whamai lo tala le i o Yesu. Ia, i nasa wia. Whamai, ina wawa ai atu la pe teu i le matangi o te tele. O na whewhe ai o ia. Wā fuai o na ngoto umai lana. Ma whaapea i whono leli i e, whaola mai. O e waile mena renga ngoto. O na wā, o na uwhewhe. Al whetarenga leli i la matanga leo so ina uwhapea la tu seitu. A woto te makitau pe oto te whewhe. O wako kuale ne. Pete iane, o si li atu le whewhe anga i le matangi, ma le malosi mai o peau, o le basa. Wa lai loa o na whewhe. A wale whatua tua loa i upule whewhe mai le i Keriso. Le la mai ukula le ale Yesu Keriso ina wa ye tango atu ya peteu ma fatu mai lunga papia o ina le fatu tu etiti se ale me wa e masa o salo bale o taimile ya tato o lo papia o na le moton manatu ma fa po ame la fa a me se ale uto fa popo nei e le si vai aso e ta punpunia uma ya vale no tono wa ole le wolfo le tato ya o fa sa te le me pite ya nela. A wani o tātou masa o salwa lo loso i fua leto.
o nei a tātou te loa lor whi ma vengo le tua, pe a tātou whātua tua ma te ton. E whapena whai maranga le nā rūrunga ma tā upuna, e a fo i e whāu tu se mai. Le ngā lato lai moe le li e sukeris. Whamai a lai mo moe a lai moe ngā pepe le li e sukeris. I le tau muli o le ba. Ia e te ia wangi le mata. Whalong whai lai le upo la wangala. Me o ngā tu whangura ia tia mai. E te le manatu mai a te mātou totoe a mātou mala, ia pewhan. Pe vai ere, o le o maleli, ai lātou te le mauti noa, le li o lātou o le li le o lo iai, i le matautia, ma le pule, ma le mana molama, o lo whapenga lātou malanga ma le tua soifua. O na whapenga mai lona i o le li, whamai, ia, whalolongo lo, whaatonu i le ngalu, whamai ona malua i lea, o na whapenga whapenga tala le li o na uso, o le lau te mafuta. Whamai, se hali mea tu te whiwhewhia i whapea. Se hali mea tu te le whātua tua mai e. Le whapea lo le upu mana i ana a le ausonga i e lo. Whamai, po ai e le tangata. O whalolongo i ai le matangi ma le vai. Oi, o te whapea te te. A e le iloa le atua le a tātou te tapua i ai. A e le mauti noa le isu ke wiso whai wābenga lea, wa avea mo tātou whaora. E mawhai au na tātou tapua. E mawhai au tātou au ona lere, ai tātou te lewa vai ni wāwenga tātou te iloa, ai na matau tio le tua aisea, la ngā tātou te leo iloa, le te leo le mana matau ki e ala whātou tō ma le te ton, i le tua suifua kemi se Jesu. E le ango tau manino mai tu langa le whātou tua, al te le la tō mata upu le wau te ton, o le amatanga leo ne mata upu tātou te whātatano i le teino tātou mawhatanga whātou spaia, i le e whāpeo na ma waa mautuma ma losi tātou, i le upo le atua, a wā au normal whātua tua, i le mawhai o na fia mai o ia e tātou. Ala whangorongo le whamtala ina, o le tūle o le whewhe, i la whatala no ina fo i tina ia e roi. I ana i kupu la ia, le te lea fo i le tūla ia, lana i mo ia, o tātou uma, e ia ia le mele i tōne a tātou i tita wana whewhe. Ke raro whai mai e te le whewhe, o le awon mō lungolo, e ia le teimi fo e wharongo, pi o tātā vale alo whatuhoi pi o e popolo i se me. Ia o anango sau, ia o mea nao langona tangata, ia ma winga o le whiri o lo whapena whawhewhe tātou i le tele me o lo whenga. Ia kala wharongo i le tina ia e loi whafta e loi, o e mafuta mai tātou pokrame le fia. Faith versus fear. Amen. Whatuatua, ia, mai whewhe. O le ale whewhe, e mawhai o na whamataraina whapea. O le whewhe, Amen. o se langona po ni magatu, e o mai pe a popole, pe a le mautonu, pe a tuatuwale, ono o ni tūlanga onga, po ni tau whamatao foi, ono o mea o lo te tupu mai, Amen. pe ono tūlai mai. Fear is a natural, powerful emotion or thoughts that you have when you are worried, Amen. distressed, frightened by something dangerous, uncertain, or painful that is happening or might happen. Lea wape na sa no le uli a. Ole, mawai atuai, e pe ole source o le whatuatua, po le whapongai le whatuatua, o le li lava lea mana upu. Ai, o le o lo tama whai whapongai, pe whatupu, pe source le whewhe i o tata wolanga, e le ia sisina le fili. O le whameleone se fulu whapes fulu, e sau o ia, o le ngā hoi, e sau o ia ina ia, ngā hoi, whasiotia, ma whaumatia. E tama whai lava ina ia whapena o na au maile, ngā hoi le whewhe, ngā hoi whatuatua. Ai whapena o na tu oi tātou i se tūlanga le mautonu, whapopole e tātou, ngā oi le oli, a wā e le ailo se whatuatua, ai wana o le whewhe, ia o mea ia o mai a tātou, wana o le popole whasolo atoa, Wana i lopo le mea la whai. ia le mautonu, ua masalo, ua whapena, ona le operates tātou, i le upa le atua, ma le tūlanga whatuatua lo whinangalo ai o ia. Amen. E whanonga mai, whamai o langona.
Mantua fo le tangata o le tangata o le nganga, foi i vaenga tolu o tangata, e no foi le tino, ia e fai lona loto po lona mafofa. O le mafofa po le loto tangata le iei ona whalangona la ia ma lona intellect po le potoa o ina le maneta mai, ia malangona la ia, o whalangona la ia, mantua o whalangona e fi momoa. Se vangana pe te vai tulu se me, e fefelo, ona ngona. A ona na e le mawhai, ona e pulepe mawhai, ona e tau mawhai, e whakasenga, i le ale mele te whewhiai. Ona velo le me pe ua whakamata ulo i ate oi. E whakamata ulo i ate oi le mele. A e lo le leia, ia o whakamata le ina le whewhi, ia mauti no mai, o le tātou te whelafolafuai, i le whewhi mai whaatūtua. Ina ia mai o meia, ona e iei ala mona ia tātou le whewhi. Ai me se ape a whape o le lava le whaso. E le whape o amataruna e popole. A walela e o mai foi la tala e tato. Whape mai musunga le whidia tato. Ia o whiana lua tua le foi te whako le tu whi wavenga. O amatana e le motu. O lo le tali tonu le upo le tua ma le whionga le tua. O lo manino mai ai. E whape whiela o le whaatino. E le whaatutua pe whawhela. O ngā plai le whaatutua e teme whaupule nai oi. O le memo mua. O le whatotua e tupu i lo whanongo longo le upo le atua. E rei masi sia mea. A wafan mta upo e safula le roma suma fitu mai. E tupu le whatotua taulongo longo. O le taulongo longo atu foi. O i le fionga le atua le. E rei ala masi sia mea. Abe ese mea te whanongo longo iai e whaupole inai oi. Ai a matalona e whanongo longo e pofere le upo le atua. E le ngata vai i tene atato la unga ma o unga le iai. Amatana e ariei, tere po kalame le salunga TV le shai, pape nga fotista, amatana sui la whamolonga le mete whanonga isa, ia sui ei la ngona ia, ia sui le la ngona fefe, i le la ngona toi fota ina, e ala le whatutua, e ala le upo le tua lona lua, e o le whatutua, e atia i lo whatutua, i le whaia ma le mafau, i le fionga le tua, e le ngalo ta noma o le fionga le tua, e te whaia le upo le atua, pe apply le upo le atua, le mele pe wai fefe ai. Ma e peke me te le upo le atua, po le ale suta le iai, e fitau ia whapea o se tūlanga tau tupe, o se tūlanga tau mai, mo whapole nei, e ue latu whan mai, e whapea mai fo mai. Mai oi, talo whai. Tolu awa yaso leo na i maliurole, o le ana utu, matua e popole ai. Lala me utu kuia toi, o la ngona umai a pawalme, na le otia toi pawalme wa matanga faitau le vayasu, faitau waso, faitau tula, ai ngalo ia te oe, whamaile upo le tusia le atua, le fionga le atua le mala na upo, mai ona whala valava ua tātou malo loa, ia sui la lo fefi, ile upo le atua le, e te mafo fau i le upo lea, e le ngate lea, o le upo lea le atua te mafo fau i ai, a wa famile ya kupo mo le lusu mai le lome ia fai o to mai ana le e o le na no fa no longo ia famile o fa si na tato o le tele al manga ia lo fa no longo fa pe manga ia yo le o manga ia yo le lang ale ia ma sa meta sia o fai ai po apply le mele o lo volang o meia o me fa le nganga ma me mana ia o po le tua la famile le fionga le tua i se famile e le foi mai la o e fai ale mea au wina atu iai. Ranga o fina ngano le tua, ia manuia le tangata i lana, fionga o lana upu lea. E le ngate ina, o le whatutu e whatino ina, i le vala au o mele iai, e pise iwo iai. Mantu o le mele le, o le telo te, o le whatutu whapena, le mele le whasa, e whakitau i le whatutu aparamu. Whamai uoti mea umara valvai a aparamu ia, matua sa rai o matua foi aparamu. E whamai a, se vala au e whaatino ina, te vala awina o mele ai. Pia se i o lau ia, e te lau atu lau whamalolonga. Ai te vala au i le atua, se o lau fionga whamai o whamalolava o malolo ai. E te vala whaatai lau whamalolonga. Asia, lau whananga le wailu whaatutua te tonu le upo le atua. E whapena whaatino ina o whaatutua. E lo whamalolonga le upo le atua. E te whaatutua ala lo mawhauwhauma e tau tino le upo le atua. Ma ia e loa, ia e tau tarai. E le ngaro mafo, e te tau talai whaatai e suke wisu o malolo, whaatai o malolo, o sa tinga ina le tua lava, yasu maneiwa yasu,
ia o mea le tatalonga talo maltina tau tino la whamalolonga ia le wale se me lo tua a mimilo atua tua i o sa ua te fo mea tua le stingata ia na wale ngali o tau tino le upo tupu whatutu nanga e tupu whatutu talongolonga me le fionga le tua le. That's how you release your faith. Yeah. O le awanga nai whapena ona release pe whatino ilo whatutua. O hau me whai ia malau tautinoma. Tautinoma, ia. E whapea koe whanongo, la mo ti ngā, ia vi ia o le tua la whamalolonga. La e ti ngā, alanga o whamalolonga la ko oman whai. O la nai ngai mai. O le si whamalolonga, e o mai mai. O le si whamalolonga, instead la, aisia, langa o le mana na, o lau tautinoma le upo le tua. E whatasi la malo whatutua. E whamai se le ngale upo mali utu se au me whai. E lolo whatutua iau me whai. Amen. I lo falu te doni le upo le tu te tua. Vi ia le tu le le fe. La o tu ile tu langa o le fefe ia i manatu manisi la mona fa ta wal fefe. Ya a fa ta ile tu le la ta tu ta vi ia le tu. Ia ni manatu ia fa ta tau ile fefe. Amen. E o mai le fefe. I mea tātou te whaalongo i ai, ma wa ai i ai, o tala tangata whai mai, o ni ripoti tātou te whaalongo i ai, I mea o lo te tupu laulangi. Fear comes by what we see and hear from people and from the world. Beia ona saunole uli, faith comes by hearing and hearing the word of God. Amen. Amen. Whapena foi la ona saufa le fefe. O le fefe sau I mea tātou te whaalongo i ai. O mea iwa ai ai o tātou mata. O mea te tupu mai le lalolangi. O ripoti. O tala tangata e whai. Whapena foi la ona o mai le fefe. For example, por whate ta inga lena saunoi le uli, mātai o sifuru whā, whai upato se furu, wha mai, wa ai atu pe teru, ila matani, wa te tele mai, o na fefe ai lea, wa fua ai, o na moto. Le fai sa whai le li ile, whaatusa ile, tangata lulu saito, wha mai na lulu saito, o na pa ulea o nisi saito, ile vau tui, luka e whawha I pasifuru iwa. Whamai, o le loto popole, I mea o le nei lalolangi, ma le pepelo o le oa, ma tuina nau I nisi mea, wa o atu I to tonu le loto, wa fetina I hina I le upu, o na le fua mai lea o le upu whaalongo I ai. Amen. Le si tūlanga le, e tama whai lava satani, e mai le tangata ina ia fefe, ina ia whapole ina lato, ua iai loa male tūlanga lea, ua e le mautonu, ua e masarasalo, ma ua le tangitonu. E ala la I mawhauwhaunga pe pelo la ia, e tamu whai lava I whawhanga mai I o tātou mawhauwhau. That's a weapon of the enemy. Fear, deception, his lies, and he tries to feed it into our minds. Mela na le tala noa mai lava Paulo, lua Korinito se fulu, fe upe tolu e le lima, le whamai Paulo. Whamai, waai, o le taua le tatu te tauai, e le se taua faletino. O le taua, foi le whaleanganga. O a upenga foi o tatu tau, o tatu taua. Ele faletino, ai whaleanganga. Na whamai la ia le tala na Paulo. E whapea o na tatu tau le, whao ngā tatu a upenga ia, I le taua lea, e tama whaile fili whawhanga mai tatu mawhau, I le fete, I le matau, ina ia whapena, o na whaamoe I tatu. O tala tāwita whamai, I am paralyzed with this fear. Paralyzed in the sense that pe wale mawhai o na e... Mawhau pe wale mawhai o na toi whai se tonu fuilele
Wale o tu e se mafofo tonu e se mea. Se mafofo tonu, se mafofo lele. Mafofo sao mai le li. Ka mai o buena tatu taua e le faletino ai fale aranga. They are spiritual weapons. Amen. Ka mai o tatu mafofo o le ala me fai ai le peti ilalo. Toso ilalo masau salonga umalava i e pei whaasanga i le loa le tua. Amen. Ma nei ai le tala ia le na whai e le uli i so o ina mo moe. Wha mai, o hai ia le mei tangata. O whaalongo ai matangi ia te ia. O hai le mei tangata. O whaalongo ai le sami ia te ia. Te loa. Mele nai fina ngalo ai le tua, ngani mai pele li, au ngani mai fui paulo i ekalesia, e ao o na tatu I loa, lo tatu ali. We must know our God. Rooted loa ma waa I o tatu roto, le lofa o le tua, le whaamaoni o le tua, le lei le o le tua, e ma waa lo I o tatu roto, le me tupu. It casts out the fear. Amen. Perfect love casts out the fear. Mai o le alofa o whaato toina. O makua ai rooted ia te oe. Whatever happens, o le alawa le me te whaamatao mai ngā ruenga, I le pisinisi, I a inga, I lau whanau, e alawa me la lalolangi, o le decline o iai tau tamau a inga o tunuu. Whatever happens, my God is faithful. Le wha mai e loa le lei o ia. Amen. O le lei o lo whaalongolongo mai wawa ai ma whitutu na o manatu. A wai tufu uma I tātou poso stangata ma le meo lai whapopoli nai lona roto. O leisi o se mai, o leisi o le whawhia ngai e mare ainga, o leisi o whanau, o leisi foi, o le mea tau tupe pa tamawa, o leisi foi, o ngā luenga. A mesa ni teimi wa amata o na tapunipuni le tele o wharwhi ngā luenga mao. O isi foi ia mea, o wharewe lawe tutupu mai. O isi foi a teimi, o tangata o lo tātou mafuta, o lo si o se o mea I tātou. O mea foi la ia, pe we li lupo le la me fai. Le pula le paralyze. Pe o ngase a toalo e lo mafau pe o pea o wale o to iai se manatu tonu ia te oe. Ao mea ia, e ngalua mai ai le fili ia te oe. Se ave ese oe mai le me te tau o na nga iai lo loto. Ina iai lo. Le ai, e leo se mea lea, e leo se sos le mai lea tua. E leo se whapongai lea. O le fefe, e leo a mai lea tua le fefe. O le whaapoleina le loto, e leo se mea mai le atua. Ai sea, o le whina ngalo le atua, le nga e whamolongo e sau le whiri. Whamea, e sau, e whasi, e whaumatia, manga hoi. Ai whamea leo ko Yesu, na o sau na I o tau maua le ola, I o tau maua atide e la, o vele se senga. E sa mea le whiri, e se mea le tatua li wha, ola ma le tatua tua. Yeah. Mana ia le tala na. Amen. Fear, the source of fear is the devil. Amen. Fa mai lava ia le li he talai le lua Timoteo, mo mofa I poi fitu. Fa mai, God does not give us fear. Amen. Well, therefore, ina mai ele tua, ia te tatou, le nganga e matao ai, pe fefe ai. A o le nganga o mai le tua, e whaamalosi ai, e alofa ai, e pule ai o tātou roto. Vai la me le mo mi le tu, pule lo loto. Mai le fefe, mai le mo tonu, mai whapulina. Ola, o mai a tātou waliki. Ele tu au noi tātou ele tua. Pau wale me malosi ai le fili, mai whapulina, ma manu malo e tātou. O tātou tu au noi ele fefe, mai pupole le wanga I mai e tātou. O le la wale va ai o ele tua, au wa taula wa ele me le tino mai. Au ele va ai, ma e si la fiatu. E ele au ele wa ai. Oi naro matua mai ele tua. Ai le mo fai lama activate le manu malo, manu tau tia le tuatu. Pe au no mal fatutu. E le mo fai fo ina tino mai, pe a fa poleina lo roto, mai le taitau.
Se vanga na wa ave ese lo le te tono ma lo fa polina ai tu ato ya ma tu le mele ato o to le no fa ona fa le o ngai na le o le fefe e fa fefe ona ngai me fefe ona lo te tono ale wa ya to tono lo tana a tu muta to le fa tu muta to e le to ya sa no e ngai me le fefe ya te o le ale tino mai o mea e to ale tai e te langona e mawhanawhana alolo. E iai ana while mui a te oi, aisa, wa e te tono, o lo soi fua le atua, ma e te loa, e whai wā venga o tātou tamau le lai. Na te loa fo ia, mana onga te tasi, whamai e whiwhi lava o ia i o, o na ia whaia le so se me mana o elo loto, o la mea manga o elo loto, ia while mulo a inga, ia mawala o ngā luenga, ia whaatupula ia le whiana whani, o mea ia, o nau nau ta inga e loto te ngata. E o matusa marifina ngano le atua. Amen. Lela O le isi tu lava fa fe lela o matua lela fa so tu lava tato te se o matato fiafi ia le atua. O le fefe e mawhai o nā lia e aile maso salo. Amen. O le taritonu pe ate I lo loto. Oh, yes. Fear becomes doubt and unbelief when you receive it and you act on it. Amen. Ia mele le fa mai e lava le ali. Ia nofo le fionga a keriso I te tonu ia te oto ia tele lava. Lena foi o mele lei e teu e le tangata le lei. I te tonu rona loto. O mea ia e nofo I tatu roto le upu le tua. Wa e te wina ia mele lei e lo roto. O tele foi lao mei o tatou roto. Fa pēnā ona e tautala mai ai. Out of the abundance of your heart, your mouth speaks. O mea la ia tatou te tautala tala ai. O te le fefe. O hao o le tangata whātua. O hao o le tangata talitonu. E moni ma whaamaoni, e muli mai. Le hanga le leima le alofo ke riso. Ia te au I o waso uma lava. O lo atua e whaamaoni e le lei lava o ia. O lo atua na te le tu lafo ina. Ma o mea le lei uma I te au lo roto. E ambata ona e tau tala ai. E le aini au penga. E whaapena ona whaasanga mai a te au e manuia ia. No weapon formed against me shall prosper. I am the head and not the tail. I will never be forsaken. My God is faithful. I trust in my God. Hallelujah. Ma nei ai o Isaia lua ono fai upe tolu le nā. Fa mai au mai le tuale fi le mu. Fa mai whaperitania. You, God, will keep him in perfect peace, whose mind is stayed on you because he trusts in you. Trust in the Lord forever, for the Lord is everlasting strength. For my ite leo ina ia fifi le mulava le ua mausali lona loto a wā ua ia whaatua ia te oe. I nā whaatua ia o tau I le alii e whaavavau lava a wā o le alii le tua o le papa e whaavavau ia. Amen. So he gives us perfect peace. Amen. Atua tu vale e fefe e fitamoa e te e feo a I solo tangata o le lalangi a le tangata ua mautinoa lona loto ma lona whaatuatua I le alii e le ise mea e fefe ai. Nothing moves him. You trust in the Lord. Hallelujah. Ia, o le matua I whitau I le leia ma le taimi whaatulareina o le tātua o onga. Le wai whalongonongo le matatia o le upo le atua. I le tūranga o le fefe le amai e le atua. O le whaaporeina ma le mautonu e le mai le atua. O mea mai le fili. E le o se le whaapongai mea mai le atua. O mea mai le atua. O mea sa whalongonongo ai. O mea le ua teu te tonu ia te oi. O a mea. Se o mea mai la nafio pa ia. A le la ua whalongonongo mai. A le fisili mune whapea.
e whapewhelo le whatu mawina lo whatu tua. Mai tei le tūlai mai ai le langona le o le whewhe ma le mautonu por whapoleina. E la vaenga ia e te whafonga mai ai. Ina ia e loa le ai e sao le ale whionga le tua. Ma e tu matila fa ia le ua le tua le whatu se la ngona te ngata ma pipelo le fili le anga i mai ai tatou. O le mea mua e tauna isi le fia. Ia e mauti noa o lo whatu tua o lo i le atua soifua. Te lo whatu tua i se tangata pe te whatu tua i le mawhai o se isi. O tatou e talo le atua. Ala e whamon i le tangata la le la e whai ai. Mantua hoi la isi mea whapena i le ai. E le o le tangata o le whapongai o mea le lei. O le atua o le tali o mea uma. Ia e lola. Le ala whapeitala a paulo le kalesi e konmitum ta upu e tolu whai koe wha o tusi e lua mai. Lo ia i mātou le whatu tuanga i le atua o na o ke wiso. A wai le mawhai ano i mātou o na mana tu natu i se mea. Pese i na ia te i mātou a o le atua na mawhai i mātou. So se mea e le mawhai le malosi o le tangata. A e ola le oranga whewhe e te le mawhai a se mea. A e tali tungu i le atua e mawhai la whisuia ina mea ia o nā lia i lea o le soifo manuia ma le lei o le atua e te le i loa mua. Ma tu foi la o whewhi ai le mai le atua. Le nga whai ele tala paulo ia timo, te ona te li whale nganga. Le foi sa ta ua tina ia e loi whapea. A wai le i fua ina mai e le atua ia e tātou le nganga i mata waipe whewhi ai. A le nganga i wha marosi ai. A lofa i mapure ai o tātou loto. E le pure o tātou loto le whewhi. Ma wha mata o mai o le fili. E le pule e le fili a tātou. E pule i tātou ia tātou mo tātou loto. E whai ai le whiwhiinga le tua mai tātou. Ina e mawhai on tātou ola sa loto mai. Ina mumua. Mauti noa. E le ia se o whātou tuanga. Wana o le atua e mawhai e mea. Wana fo i rova mai atu e pe e whoringa mai. E pe e whaampuke mai se whawhitau. Se e awane i whawhewhea tātou i mea ia. Ia tātou loa. O le atua tātou whātutuanga tātou te tonu ia. O le wai wharongongo sa ua whaama i le sa whaadua le COVID te suma leiva. Whamea le matua i matau tia. O le wa o whatu sutonu wafe o wa afie tono New Zealand. Ma tu whapea atu ia te oi. Po le a lava le whaalongo me e te whaalongo ia. Au wa lava ni whaapole ina. Wa mea, ngā whaafewhia tātou. Close contact. Ia lela ui whaongo ia o leo mo whaina pe close contact pena. Na mafuta atu e pe mawhaina whasauta i atu e. Mo ova atu i lunga se futo wafi. Pita iane, o mea ia lea whape oipo a whela la o mea teita. O e te tonu me whatutu e letua. E le fo ia mai le nganga le te whiwhiai. A la le nganga le mai le letua. Se le nganga ke lotu te lei mai wha marosi ai. E te tua i le upo letua whape le ai. O lo a inga sa suina le totu Jesu Kiriso. Wha leo ngaina le nganga mai mwha mai. Eisa o tātou o whenga le letua. So i fo rona lua. Ia te ai lola o nusa e te lotu tele e a ho o mai whawhi. Ia te oile nganga le te lotu tele whamai ia i le peru mta masulo whai moto a wā ia o tō mafu whaulena o nusa e le whaatu i ese whapena ia te o e nā ngasara nei whaavai o tō loto mo o tō le la pātia o ne ngalo i e tato se o Jesu tato te lotu tele o lale tino mai o mea o ke wiso a tato te mawaile manuia ma lotu tele. Opo Isaia mta pe fasu tasi. Fai po se fu fa pe mai. A wa te whewhe. A wa o te ia te oi. A wa le whitepa te pā. A wa o lo watua. O te wha amaro sia oi. E moni o te whasofani a te ai. O a mea tula i mai nei. E lea le se ale au le tua mai tātou. Wa o lea. O tātou o whanau whiwhiria le tua lontolu. E te talo ia suila wa ai mea. Wa ai wha lea nganga i mea. Ia ilo atu le atua o ilo na ao, ilo atu, alo ia le atua. Le whape upo whaisalamu, a mo ia tangata o ia le atua ia kopo, e whai mo na sosoani, o ia ilo na wha mo moe le ilo na atua, o le na whaia le langi ma le langi, e shifti ro tato wa ai i le langi. Ma le si o manga wha le nganga o lo ia ilo tato watua, o ngāra i mwhaion tato manu malo ma iai, lona wha, ia sa o le lua whaiapo le lua maftanga ma le atua.
e whamaoni le tua o le uvalawina o tau. Ia mafuta whaatasi no nalo Yesu Keriso o tātori. Ia le tātou mafutanga maleri. O le tātou mafutanga po le tātou whaiā maleri. Ia mawhana ma ia mawhanwhana. Ina ia mawhai o na le ese whewhe o wa le lofa. E wha ato o toa inai. Ia le lofa o le atua ia i tātou. E wha te ese inai le whewhe. Ma vainga muri. Whailo tangata i la le whātou tua. O tātou. Se o le whātou tua tātou te ora ai. O le whātou tua tātou te sāwa vale. O le whātou tua foi. E tino mai ei mea. Le tātou tangtonu leli o Yesu Keriso. O upo a paulo le ka le se wha o mai le ia whewhe e wha pēr. O wau tātou o le manu le atua se fua pēr wheta lai mai o ia. O te nofo i tonu ia te lātou. O te savali fo i tonu ia te lātou. E whaia o mō lātou atua. E whai fo i lātou mō te lata. O whoranga ia le atua o whaia mō tātou. E whamao ni tātou atua. E nea upo mōi. Ia. Whamai aile tātou a o onga le nei e whiawhi. Whamani e tele le atua ia te oto. O ia o mau mai le nei. Whasalalama ia po nei fo ia la ea. I lunga o peau whita i langi. Ia o te talo a te anga le atu le atua. La whaia se te talo. La whaia se mea o pole elo loto ma uwha pole inai oe. Tu mai lo loto le tātou talo le atua. Ua whapea ne whaasoa e ala i le whaatuatua ma le whewhe. Ua oina i mātou i lau whionga. O le whewhe ma le whaapoleina ma le matau lo mātou li ele mai a te oe. A oe lo mātou li ue mai ele file mu o le lofa le lo tsele e mātou. Mātou ti lo le lea o fofuanga. O ie lo whanongolongo mai o iese mea lo whapea na atu ngalu ai. Po ieni mea lo whaapoleina ai. I le swafa o Yesu Keriso mātou te whale au ngai ngai. E o lo whapeo na iai ni ngase tu ngā, o ani tala fo mailo mātou atua, a wani whapoleina i lātou, a ia tai tonu ma le whātua tua i lau o fio. E o lo whapeo na whale tonu ngā luenga, o no o tāpunia tēno ngā luenga, se o oiro mātou li le atua whaivavenga, o mātou tutalo, malutia, le lo watunu o New Zealand nei, ma le laurangi le nei whamai, leo le wina i mātou e ala, le toto o Keriso Yesu. Ia mamai i mātou ma whaapea na whaatai eleina i mātou mai nei whaama i te. Ai ia whaapea na malutia i mātou yo au. Mau ailo mātou file mu i ate oe. Ai fo i elewe inga i ate oe. Ia o mātou talo na whaamanuia i e umwhai o na maua na nei whaamatalong. O na o Yesu. Amen e amen. Ia whaamanuia le atua i ate oe. Nei tuas o na suafo tātou o tua le lei. Le tua tamale, le tua le halo, le tua le angasa. Amen.